Belai hambai, chwng 17th parliamentary election o chini IPFT saichung saichungno duita seat, kaisa 1 nong West, tei kaisa hwnkhe East seat, o jaga chwng IPFT song kainwini jagao no chwng o chongbari o batainai. Chwng uansugo chini IPFT khoroknwino chwng kwplai wngnai. Tamhinle chini Tripura hasteni, chini Tripura dopharokni bagwi, Tiprasarokni bagwi chwng srai srai khe kok samani, assembly rogo norok nugwi manna je chini mani kok bai, mani kokthai bai rok bai chwng assembly rogo kok samani. Bono karwibo chini assembly rogo Kokborokno je Roman script khlainani, 8th schedule damani bisingtwi, bono karwi Tringno salsa suti rinani rok, chini Madhobari ni je Dosrama je guli kokjakmani kokrok, o kokrok chwng Bidhan Sabha bwchaui sarwi twijabai government o tongphano chwng birodhi hai khe samung khlaima hai khlaio abo je tongphano chwng chini Tiprasa dophani hamkraini bagwi chwng kok saui tongo, assembly bo sao, chwng parliament o bo thangwi sanai, omo hai koktwma twino ang tini nokni channel ni bisingtwi koinani muchungo Tripura ni chini Tiprasa dopha, chini dophani borok rok chwng IPFT no poito khlaidi, IPFT song haino achugwi tongya, chini Tiprasa dophani bagwi belai kheno Tipraland ni bagwi Bidhan Sabha bo kok sajak tongo, nangkha hwnkhe chini thani boi tongo, boi naiwi mano, boi o srai srai khe swijak chwng Tipraland ni kok samani Bidhan Sabha o. Chwng tabuk naio, chwng Delhi o bo chini Tripura ni, Tiprasa rokni je koktwma, o koktwmano chwng parliament o bo thangwi chwng Tipraland ni kok sanai, chwngno poito khlaidi, chwng o Tripura hasteni chini dophani borokni kok tunna bagwi norokni thani je dani marigo vote riwi chini IPFT songno kwplai khe rohornani bagwi koijao. Hambai.